Mbola soto kanemana jambuliro amene wakhala kuzungulira masamba mchezo amene amaonesa zonena kuti wa polisi wina wake wapansewu anthu a traffic amene akutolera Ntonyo oyendesa galimoto amene yonkhula pano wa polisi ameneyo zikuonera kuti wawazika atangozindikira zonena kuti mazi achita katondo nankumazi ati imeneyonso ndendititi ayifotokozeni muti nkhani zake zikuyenda motani inewe zimakosana tisanapiteni nkhani Ntoneko kanema ameneyo amene akuonesa zonena kuti ofesa akuphulira ndalama kuchoka koyendesa galimoto kenakono tipiteni nkhani ndi cholinga choti ithe kuitsata bwinobwino. Mesho na class wetu na sina time ndio ndana manager. Bom baba. Izize tukubasani kuza uri mukomere. Baba. Mari. Uri mugunde muntu ababa ero kunda mu. Basi iri mwese mota. Baba. Sore bazopela zibali. Ya koma mugonde muntu abo muone mene munga bangi. Emo resinde gakwira. Iyo chori bwana. Ese sali insure shop zikayo komera 3 months nija 56,000. Ndia hapa mwanda kuja ndawo kwete. Ndio mtakumandie na wodi zinga. Sina kwa na komera. Koza bwana yesu. Kama nje bajabu kwa mkozo mara town sio mara town. Ndio ni insure shop. Sio fu. Mpa sema 2000. Kwa mezo sali insure. Bwino taona pamenepo kumasoda zimvera roka ofesatu akuchenjeza wa galimoto kumuuza zonena kuti akolino akuchitira zimene zidala kuti atengerepo phunziro phulira ndalama amene nkucholera nthumba kunena kuti galimoto imeneyo itakhala zona kuti yachita ngozi zitha kumuvuta woyendesa galimotoyo kutengera kuti ilibe zikalata zoyenereza kuti iyende pansi makamaka insurance imeneyo paja tikatsata bwinobwino video imene yazungulira kwambiri m'masamba mchezomo zimeneno zapangisa zonena kuti kumapeto kwake ikagwere m'manja mwa mabwana ake ofesa ameneyi ndetaona pamenepo zikuona kuti ndalama ameneyo ongocholera kuyika mthumba adalembe risiti pamenepo jeno risiti kulemba pa mulandu umene oyendesa minibus imene ali nawo makamaka ponena kuti galimoto yake ndiyopanda insurance zimene zizizi zimene zapangisa zona kuti ofesa ameneyi ayambe kutuluka thukuta kupezeka zona kuti wawazika after atazindikira zona kuti kanema amene wafala pena paliponse komanso apolisi anzake akumufunafuna cholinga choti amumbwandire akayankheto mulandu umene wapalamula pamenepo. Incident imeneyi yachitika mulimbi mzinda Blantyre kuti palimbe police station pamene officer amene makhala kugwira ntchito pano ma details ake ndakutesana chulidwe ndika ndi ndani pano ukatuluka reference number onesatu investigation imene apolisi amene akuchita mufufuza wa polisi nzawo nkhani imene ndakutenga ndi reference number imene tayiona ndi LB/00056/08/2026 ndakutengera ndi report limene akunena zona kuti officer amene anaphulira ndalama yokwana 20,000 malayo kwacha mumene amachenjezera magazi amene wachitira zimene zidala ndi cholinga choti aphunzirepo phunziro magazi amene kuti no akapange zinthu zoyenereka makamaka nkhani zokhuzana ndi komera insurance imene basi imene of course tikatengera ndi imene zikuonekera mukanema imene zikuona kuti munthu amene majambula kanemayo ndikuti no anali kumbuyoko kuti officer samaziwa zona kuti potengedwa kanema kumene mwina anangozindikira after ndakuti itafala m'masamba mchezo ndino kanema ameneyo zikuona kuti wajambulidwa pa 27 August chaka chimene cha 2026 lomwe ndi dzulozuli ndipo tinaona ndithu akuzungulira masamba mchezo mfuichi tinaziwa zona kuti wetu wake kutheka ndithu kuti officer amene itha kumulipira zomwe ndi mmene zikukhalira ndakali pano makamaka pamene akufufuzidwa nkhani imene ndesitizowa zoti amagayi amajambula abasiwa kujambula kumene majambula ndi cholinga chofuna kumuyalusa wa polisi amene sitizowa zoti zolinga zene zotani paja timaziwa kuti mbiri amakhala kudandaula makamaka ndi zochitika za maofisa ena amakhala zona kuti khala pansi wapa makamaka traffic amakhala kuphulira ndalama zimenezo zotiso talembaso lisiti la boma zimakhala zona kuti akutchulira nthumba tunda zoti ndalama imene makhala yoti ikatengedwa mwachinyengo ndi imene nkhani zake zimakhala zikuti tikatengano ndi kesi imeneyi magayi amene wangati amajambula ndiyolinga kuti amuyaluse wa polisi amene iwo aso ali mmulandu pamene pafuka olandira chiphuphu komanso opereka chiphuphuyo onse ndekuti ali ndi mulandu pamenepa ndi imene nkhani zake zimayendera of course potengeranso ndi ripoti limene imazafotokoza kunena zona kuti galimoto amene imeneka ndi kondakta wake ndi passenger otanangokwera galimoto amene kumatola kanema amene details zake sakudziwika bwinobwino kuti mwina akamaliza kafukufuku ndi pamene zizaziwike kuti amene anatenga kanema ameneyo ndi ndani komanso cholinga chake chinali chotani ndi imene nkhani zake ziyendere kumeneko ndiye monga tafotokozera kale kunena zona kuti ambiri akhala kudandaula ndi rotten system ya maofficers amene ajakuli zambiri zimene zimakhala zikuchitika ena amakhala ndi nkhani zopemphapempha apolisi kutolera ndalama opempha makamaka malodi block amene apolisi amakhala kuchita zomwenso tikatengera ndi kudandaula kwa anthu zinapangisa zona kuti mbuyo angati ndithu panali pa 3 July chaka chimene cha 2020
2026 nduna umene uja nduna kumeneko ndi amukito nkaza fotokoza kunena zona kuti zimene amachita polisi malodi block kama checkpoints kumachita zinthu zosayenera zinthu zosakhala bwino kumachita soliciting kumakhala kophulira ndalama kumeneko kumapemphapempha anthu oyendesa galimoto akamadusa malodi block maso mwanjina ineyo sayopyeza anthu kumapasa ndalama kumeneko kumene zozo nzolakwika zinthu zimene zikuchosa chikhulupiriro cha Malawi maofficers amene wawa makamaka amene makhala kutolera Ntonyo anachenjeza officer onse amene amakhala kuchita mchitidwe ngati umenewo kuti akapezeka azikhala akumana ndi zilango ndimene anayankhula nthawi potheka zifukwa zimenezi zimene zapangisa officer wakulembe ino atangozindikira zona kuti wayanikidwa pambalanganda chifukwa wangowazika opa kuti zitha kumuyipira imene nkhani zake zikuyendera bwino kuti tikakumbukira bwinobwino makosana nthawi imene ja mukito anazayitengeranso nkhani imene ku parliament panali pa 5 July cha 2026 kumene ku parliament pajankaza fotokoza kunena zona kuti ntchito ya polisi kukhwimisa malamulo kuteteza miyoyo ya anthu ndi zina zotero ndimene nkafotokozera kumene zomapezeka zona kuti officer akukhala kuphulira ndalama zimene zozo amene zoti sagwirizana nazo ndipo malo mwake kukonza njira yake ndi yokhoza ndi electronic na polisi amene samayerekezenso kugwira ndalama popato mchitidwe ngati umenewo apeza zoti anthu angolanda Ntonyo nkumatcholera nthumba zimene ziwanganira zoti zosaloledwa bwanji limene aonesesa zona kuti munthu woyendesa galimoto apezeka ndi mlandu galimoto yake kandiyeyo zingozidwa mlandu umene wapalamulawo choka pamenepo kuti azipita ku bank imene azikalipira ndalama imene ndalamayo zingupita direct kuboma ndi imene ankayankhulira nthawi imeneyi apolisi asarekeze kugwira ndalama nkhani zake zinali ngati zimene zindapa taona ndithu officer amene wayanikidwa of course footage ngati imene sikoyamba kujambulidwa takhati kunapo masamba mchezo ma officers akuyalusidwa ena akupempha ndalama ena akulandira ndalama zaziphuphu umene zakhala zikuchitika zimenezo of course nthawi zambiri nkhani ngati zimene zikachitika zimakafika no ku discipline office zawo kumeneko pamenewo amayitanisidwa komiti zosungitsa mwambo office yawo ene ena mwa iwo zikhala zoti sizinayendere kumeneko atha kupezera zoti ganyu atha kumeneko achosa ganyu ndi imene nkhani zake zimakhala zikuyendera okesi imene ikhala tikuyitsata bwinobwino imene iyendere kumeneko kuti zikhala zikuyenda mautani ayi mmene moni imene nkhani zake zayendera zizoita kujambulidwa kokwane mamene mukuziona zona kuti kuyendesa galimoto amene anachita zinthu zolondola kumuyanika wa polisi amene pambala mkanda amene nayenso sanakhoze ngati anapereka ndalama amene anangopereka osajambula ngano kumbali ya officer atcholera ndalamayo anakonza ndithu zinthu analondola ndithu officer amene kapena mangoyenera kutsata malamulo polemba lisiti mukuonapo bwanji pamene makamaka amene amachitira a traffic munsewu kuna mbiri amachita zinthu zoti amagwirizana nazo kuti amaganizo amene tenawo titha kufotokoza mu comment section mano tikamapereka tikumbukirenso kulemekeza maganizo anzathu ngati sinapange subscribe channel imene cha Fox Mana News 18 tapanga subscribe nchungati nkhani zambiri zomwe chitika ndikuti kutifire kwake kuzikhala kosavuta.